Deus, in adiutorium meum intende. Domine, ad adiuvandum me festina. Gloria Patri et Filio, et Spiritui Sancto, sicut erat in principio, et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Alleluia. Sol ecce surgit in eus, piget pudescit penitet, nec teste quisquam lumine peccare constanter potest. Tandem faces ad cecitas, quae nos met in preceps diu, lapsos sinistris gressibus, errore traxi debio. Ec lux serenum conferat, purosque nos prested sibi, nic illoquamur sub dolum, volvamus obscurum nihil. Sic tota de curra dies, ne lingua mendax ne manus, oculi vepecen lubrici, ne noxa corpus inquined, speculator astat de super, qui nos diebus omnibus, actusque nostros prospicit, a luce prima in vesperum. Deo Patris id gloria, eiusque soli filio, cum spiritu paraclito, in sempiterna saecula. Amen. Gloriosa dicta sum de te, civitas Dei. Gloriosa dicta sum de te, civitas Dei. Fundamenta eius in montibus sanctis, diligit Dominus porta Sion, super omnia tabernacula Iacob. Gloriosa dicta sum de te, civitas Dei. Memor ero Rahab et Babilonis intercientes me, ecce Filistea et Tyrus cum Etiopia inati sunt illic, et de Sion dicetur, hic et ille natus est in ea, et ipse firmavit eam altissimus. Dominus referet in librum populorum, I nati sunt illic, et cantant, sicut coros ducentes, omnes fontes mei in te. Pater, te glorificat filius tuus in spiritu sancto, sicut erat in principio et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Gloriosa dicta sum de te,
Civitas Dei, Civitas Dei. Gloriosa dicta sunt de te, Civitas Dei, Civitas Dei. Dominus in fortitudine veniet, et merces eius cum meo, et merces eius cum meo. Ecce Dominus Deus in virtute venit, et brachium eius dominatur. Ecce merces eius cum meo, et premium ilius coram illo. Sic ut pastor gregem suum pascit, in brachio suo congregat agnos et in sinu suo levat, fetas ipse portat. Quis mensus est pugillo aquas, et celos palmo disposuit? Modio continuit pulverem terre, et libravit in pondere montes, et colles in statera. Quis direxit spiritum domini, aut quis consilium suum ostendit illi? Cum quo iniit consilium, et instruxit eum, et docuit eum semitam justitiae, et erudivit eum scientiam, et viam prudentiae ostendit illi? Ecce gentes quasi stillas situle, et quasi momentum pulveris in statera reputantur, ecce insule quasi pulvis exiguus, et Libanus non sufficiet ad succendendum, et animalia eius non sufficient ad holocaustum. Omnes gentes quasi non sint coram meo, quasi niculum et inane reputantur ab eo. Pater, te glorificat filius tuus in spiritu sancto, sicut erat in principio et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Dominus in fortitudine veniet, et merces eius cum meo, et merces eius cum meo. Exaltate Dominum Deum nostrum, et adorate ad montem sanctum eius, et adorate ad montem sanctum eius. Dominus regnavit, commoveantur populi, sedet super cherubim, moveatur terra. Dominus in Sion magnus, et excelsus super omnes populos. Confiteantur nomini tuo magno et terribili, quoniam sanctum est. Rex potens judicium diligit, tu statuisti quae recta sunt. Judicium et justitiam in Iacob tu fecisti. Exaltate Dominum Deum nostrum, et adorate ad scabellum pedum eius, quoniam sanctus est. Moises et Aaron in sacerdotibus eius, et Samuel inter eos qui invocan nomen eius, invocavan Dominum, et ipse exaudiebat eos, in columna nubis loquebatur ad eos. Custodievan testimonia eius, et preceptum quod dedit illis. Domine Deus noster, tu exaudiebas eos, Deus, tu propitius fuisti eis, ulcisciens autem aut inventiones eorum. Exaltate Dominum Deum nostrum, et adorate ad montem sanctum eius, quoniam sanctus Dominus Deus noster. Pater, te glorificat filius tuus in spiritu sancto, sic ut erat in principio et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Exaltate Dominum Deum nostrum,
et adorate ad montem sanctum eius. Et adorate ad montem sanctum eius. Ex capite primo, epistule prime sancti Petri Apostoli. Unus quisque sic ut accepit donationem, in alterutrum illam administrantes, sic ut boni dispensatores multiformis gratia Dei. Si quis loquitur, quasi sermones Dei. Si quis ministrat, tamquam ex virtute, quam largitur Deus, ut in omnibus glorificetur Deus per Iesum Christum. In sanctitate serviamus Domino, et liberavit nos ab inimicis nostris. Benedictus Dominus Deus Israel, quia visitavit et fecit redemptionem plebis sue, et erexit cornu salutis nobis, in domo David pueri sui. Sic ut locutus est vero sanctorum, quia seculos sunt profetarum eius. Salutem ex inimicis nostris, et de manu omnium qui operunt nos, ad faciendam misericordiam cum patribus nostris, et memorari testamenti sui sancti. Ius jurandum quod juravit ad Abraham patrem nostrum, daturum se nobis, ut sine timore de manu inimicorum liberati, serviamus illi in sanctitate et justitia coram ipso, omnibus diebus nostris. Benedictus Dominus Deus Israel, quia visitavit et fecit redemptionem plebis sue. Et tu puer profet altissimi vocaveris, praebis enimam te faciem Domini parare dias eius, addandam scientiam salutis plebi eius, in remissionem peccatorum eorum. Per vicera misericordiae Dei nostri, in quibus visitavit nos oriens ex alto, illuminare eis qui in tenebris et in umbra mortis sedent, ad dirigendo hospedes nostros in viam pacis. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto, sicut erat in principio, et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Benedictus Dominus Deus Israel, quia visitavit et fecit redemptionem plebis sue. In sanctitate serviamus Domino, et liberavit nos ab inimicis nostris.
Gracias hagamos Deo Patri, cui amore suo deducit, et nutrit populum sum, letique clamemus. Gloria tibi Domine in saecula. Pater clementissime, de tuo nos te laudamus amore, qui a nos mirabiliter condidisti, et mirabilius reformasti. In uius diei principio serviendi tibi studium cordibus nostris infunde, ut cogitationes et actiones nostre te semper glorificent. Ab omni desiderio malo corda nostra purifica, ut tue voluntatis in us semper intenti. Fratrum, omniunque necessitatibus corda resera nostra, ne fraterna nostra dilectione priventur. Pater noster, qui es in celis, sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua, sicut in cielo et in terra. Panem nostrum quotidianum, da nobis hodie, et dimitte nobis debita nostra, sicut et nos dimitimus debitoribus nostris. Et ne nos inducas in tentationem, sed libera nos a malo. Omnipotens eterne Deus, populos, qui in umbra mortis sedent, lumine tue claritatis illustra, qua visitavit nos oriens ex alto, Iesus Christus Dominus noster, qui tecum vivit et regnat, in unitate Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Dominus vobiscum, et cum spiritu tuo. Benedicat vos omnipotens Deus, Pater et Filius et Spiritus Sanctus. Amen.